komat ot-edetlo mati di. Amat alanglitum ke thekthedetlo, lapu. Lasi ne kachiningri ke, Tuliram Ronghang akehai, nangli ta doctorate kejeplang ke kitap ot-e pinsi kejeplang he, halaso ke. Anke alangli halason thakthak si klemji pu, kitap ot-e pin, ot-e pin, porhe pin, porhe pin. Lason kejeplang nangne. Alanglitum aphan chiningrilo, kitap che-ot hur tha alanglitum ta. Kitap ador chinine. Tuliram Ronghang ta kitap ador chinine. Lapen apotsi alanglitum kitap keponlote monit atum aphan kapatherak thu. Alanglitum aning kehang ke student atum anta kitap aphan pape-ot ingtungtedet nang. Alanglitum aning kehang ke. Lasi kitap ke-otlote lake kethekthe atum pusi alanglitum puthurong. Keja atum ke, keja atum pulote alanglitum aling si klemdun nangji ke mati di. Alanglitum mesen jok akeja tame. Mesen keja bon abang along pulote monit atum dunpo. Ante alangli ke mesensi kajeklong. Hala Tuliram Ronghang aphan ta mepik, alangli keklem mepik apot pusi Bidya Sing Engleng ta batai batai kipu titi. Arnisi het ta. Mepik apot pulo. Ante alanglitum ke kitap ot nangnepo atumlo ante. Ante rat atum anta kitap otdundedet nangpo ma. Nelitum choningrilo. La Dorsing Ronghang, Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, Bidya Sing Engleng, latum aphan lapen anut kaprek ta dolang mene, la kitap otri pu kaningje atum abang ke choningrilo, alanglitum pini pen ke ningje nangne. Note ilitum o student atum aphan ta effect detji lake. Roklokji halatum ta kitap ot nangne ta ho marli pukokji abang ke. Ke porheji pulote kitap ke-ot nangji ke ante akeng mene ke pur meji kalidet ke ante di. Lahelo. Lasi alam ke lalo, lapen ako dak neli kevang, nanglitum aphan nangkethan kangtung ke jasemet ke Sixth Schedule alam bodi. Lasi halabang nangpipu aling nangpipu nang, ili abang ke kachini nangji alam abang ke chini nangpo lapen chethan nangpo. La apotsi neli halabang nangkipudun hur atum alam abang ke pu ingtungtedetlo, bang nangkipudun hur ke junopik, isi abang ke Tuliram Ronghang. Neliphan nangkipu abang ta akesar lo pu. Pu anate ke, la ingrong seta pu ke di. Jong he le ingrong seta pu ke mati ke di pu. Nelitum aphansi kangrong pu ke mati na pu. Lake nelitum abinong ke case file det tame he. Ta nelitum case file he. Nangkether ta dolang nelitum. Lam chobei tap nangne pu. Election ave pu bodi, re-election do un-e pu bodi. Do un-e pu abang ke hala BJP along RSS lapen Bongo Sena atum dopiklo, hala High Court along a case kapithur longledetji aphan halatum poisa khoros piklo la BJP atum. A case ke High Court along do-etlo. Lapen anpar ke neli ningje o-edetpo athema lake sub judice pu alam lo hedi. Ningje o nodak lo. Seta labang ke a order, a case le kithur ra order kipilo pulote re-election ke dovek pulote ke theklonglo. Arnisi het ta Maharashtra ta bang hala Chief Minister kecheplang ke a-ot-e pensi kecheplang lake pu High Court abang order pepass de, High Court lone Supreme Court lone, Supreme Court pen order abang pepass detlo. Non athik thede re-election doji ho Maharashtra ta. A-ot-e pen keklem lote he. Dokok na thek hadak ta. Non ilitum abang ta panchayat aron pensi ilitum aphan election pedorong ke ante. Konatlo panchayat aron jun la dihu. Theklor alam lo, ko-ansi kethan nang alang ma. Panchayat aron pensi pedoronglo, ladak ke panchayat aron along pilo ketok. Dak ketok ke, laso pona, it shall extend to the whole of Assam in the rural areas except pulote la abahire ke, pu dei. Ninghok ta Assam adang isi ta labangso a-order, labangso a-law abangke kroi nangpo, seta, Autonomous District under the Sixth Schedule of the Constitution of India, and shall exclude any area which has been or hereinafter may be included in a municipality town committee. Lahei lang lason kaprek lo. Town committee lapen municipality along ta lake do-un-e, lapen ke Sixth Schedule area ke labangso aron ke do-un-e pusi pu pemelo. Anparke kopisi labangso a Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey atum pi apotsi kethekthe varet ma. Lasi manghu thome melo. Hala kitap ot ri pomat ot-edetlo mati di. Amat alanglitum kethekthedetlo. Lasi ne kachiningri ke Tuliram Ronghang akehai, nangli ta doctorate kejeplang ke kitap ot-e pinsi kejeplang he, halaso ke. Anke alangli halason thakthak si klemji pu, kitap ot-e pin, ot-e pin, porhe pin, porhe pin. Lason kejeplang nangne. Alanglitum aphan chiningrilo, kitap che-ot hur tha, alanglitum ta. Election ke pedo nangji ke, abinong ke bangso aron pen ke ho. Labang ta lata thichu-etlo he. Seta akimi klemkletik ke lapen le klemnon pusi pu ho. Ladak ketok do. Nelitum langthlir lote, apor dam ret ko pakai di. Lasi lahelo alam abangke. Lasi High Court le order kedolo pu lake kaprek order kedo thekthelo lake. Labangso aron pen, labangso aron pen election kapedo ke lake aron re pinak pu order si dovekpo lapen re-election ke dovekji. Anke Sixth Schedule alam ke itum tribal atum abangke chini thuthe. Kachini abangke hala kechi atum abangsi chini peme halatum abangke. La amatsi Sixth Schedule la kaselam ahut nanglitum dak porhe lirlote theklongpo. Haladak Kulodhar Choliha pu do, Rohini Kumar Chaudhary pu do, halaso amei along, ha Delhi along, hala Constituent Assembly of India pu along. Haladak non ke avelo, halabangso laso kaselam ahut amei kapinchong do, haladak kechi atum, jasemet ke Assam pen kedun akechi amember atum, Kulodhar Choliha lapen Rohini Kumar Chaudhary, latum helo jasemet ke-oppose dun laho. Kipu juno pikpik. Laso Naga atum tribal atum pu. Monit aphu bongkrok chevek roi atum le pu. Kopusi itum latum aphan, monit pura itum ason chehoman pu pulo itum kipu long, kipu nangpo pu jo. Ladak ke pu. Itum along homan kali lake pu ladak, Kulodhar Choliha, Rohini Kumar Chaudhary ke ningje veklo. Netum, halatum halatum kipu. Netum, la inglong arat atum aphan Ohomia kapinchong ketangpo ahut le, kopusi nangtum Karbi ta do pu ako nangkipu thukok ma. Karbi ave, Khasi ta ave, Naga ta ave, Mizo ta ave, Kuki ta ave, Dimasa ta ave pusi netum klembomlo, kapavelo akam si klembomlo. Ante nangtum do pu kopusi laso kitap tok amat do pu ako kopusi ketok thudet ma pu jo aning kithi. Lahelo. Ante keme abang komatlo. Do pu kipu tong keme ma kave, ve ave pu abangsi kemelo. Do pu kipu atum si kechoklo bodi. Do pu peson ne non nelitum Karbi atum dak chetong phrong longledetji ke hodi. Karbi pu dak kipu longledetji ke di. Ilitum aphan kopilo nangpuji? Asreni ta ho. Sudra pusi nangpuji ta ho.